Şu adamdaki rahatlığa bak be. Vallahi bu halde bile fidan dikiyor. Yani bu nasıl ipi kuşağına denkliktir ben hala anlamadım. Nasıl bir çare düşünebildin mi? Durdurabilecek misin Fuat'la Tahir'in tarla kazma işini? Hayır babacığım. Senin aklına bir şey geldi mi? Ulan utanmadan bir de bana soruyor. Lan şu toprak bile senden faydalı be. Efendim bir şey mi dedim babacığım? Aa bak, bak. Benim aklıma bir şey geldi. Ben diyorum ki 2 kürek alalım, gidelim tarlaya. Kazalım. Mehmet'in cesedini bulalım, çıkaralım oradan. Gidelim başka bir yere gömelim. Nasıl? O zaman hadi. Hadi kalk gidelim. Hatta Tahir'e de haber versen. Elimizde kazma kürekleri evin önünde bizi görünce o da yardıma koşar. Öyle değil mi Halil? Ha? Hatta bir de deriz ki sen de bir tutucundan tenha bir yere götürelim Mefta'yı deriz. Ha? Değil mi? Lan defol git başımdan be. Defol git başımdan bir çare düşüneyim. Şu Fuat denen adam tapuyu üstüne geçirmeden. Defol. Babacığım. Babacığım sana bir şey sormak istiyorum. Sor kızım. Dün gece telefon eden o adam, Fuat Bey. Bizden ne istiyor? Kızım yorma aklını böyle şeylere sen. Boş ver. Babacığım ama adam senin bildiğin hapse gireceğini ima etti. Ya kızım kurcalamasana. Bu evde biriniz de şu işleri kurcalamasın artık yahu. Arzu, baban çıktı mı yavrum? Çıktı anne. Anne, sana da soracağım. Dün gece telefon eden o adam, Fuat Bey. Bizden ne istiyor? Daha demin babama da sordum. Bana bağırdı, çağırdı gitti yani. Çok sinirli. Ben anlamıyorum ki. Ay, kızım ahiret sualleri sorma artık ya. Ya bak zaten ateşim var benim, başım dönüyor, çarpıntım var. Bir de üstüne bu sıcak. Arzu senin arkadaşın falan yok mu kızım ya? Yok. Yok anne. Yok. Benim bir tane bile arkadaşım yok. Ben mi bulayım sana arkadaş? Aa, bir taraftan Gonca'sı, Tahir'i, Fuat'ı. Bak bana ifritler basıyor kızım ha. Cinleniyorum ben, cinleniyorum. Haberin olsun. Hidayet, kes yalakalık yapmayı. Ben daha unutmadım benim arkamdan çevirdiğin işleri. Sen bana şu Arda ile ilgili bir şeyler anlatmıştın. Sen o işleri bir araştırsana bakayım hemen. Tamam, haber bekliyorum. Adnan Fuat Bey. Siz daha beni tanımıyorsunuz.